SAC yang hari ini touring. Ya. di sini, anak-anak SAC adakan touring 40 motor. Di sini beta merasa bahagia bahwa katong SAC samua bisa turut berpartisipasi untuk menghadiri touring hari ini, hari Minggu. SAC! Salam satu hati! Sekali lagi. SAC! Salam satu hati! Cukup sekian dan terima kasih. Buah anggur, buah keladi, sampai di sana tunggu menanti. Tunggu minggu ke-20 ya, Bang? Ya, minggu ke-20 baru kita berjumpa lagi, oke? Salam SAC.